Башқұрт КВН үдесін давам еті. Бекел рәттен ұмышлы ішләп келген Кубоктар Лигаһының сираттағы ойыны 17 октябрь Таратау Конгресс холлында өті. Ошы қақта студиябыд қонақтары, КВН-сылар, Кубоктар Лигаһының ойыштырыслары Фидан Кәкірісөкеш Қолмахаматов һәм Марсель Мөхәммәдянов мән хүләшәбіт. Қайырлы иртә, егетті. Қайырлы иртә. Сираттағы ойын тұрағында әдірек хүләшәйік. Нисек атала кімдер ойнай онда? Киләһе беҙҙең уйын балалар кубогы тип атала. 17 октябрь Конгресс холл Торатауда киске сәғәт 7-лә үтәсәк. Һәм был уйында беҙҙең балалар менән өлкән командалары бер команда булараҡ сығышы һайдар. Иҫәптә беҙҙең 5-6 КВН команда бар һәм улар бер-бере араһында. Унаумы? 10 команда. 10 команда беҙҙең бишәһе балалар, бишәһе уларҙың ололар. Һәр команда, һәр балалар командаһына бер оло команда уларҙы өйрәтәсәк, әҙерләйәсәк, улар менән бергә сығыш яһаясаҡ инде. Бұл командалар үҙҙәре һайлап алды, тимәк, оло командалар. Ҡайһы бер командалар бер-береһе менән таныш, ҡайһы бер командалар, мәсәлән, Стәрлетамаҡтар үҙҙәренекен алырға тырыштылар, Сибайҙар үҙҙәренекен алырға тырыштылар, Бөрйәндәр Салауат районын алырға тырыштылар. Кемдәр тапманылар, беҙ уларҙы тоташтырҙыҡ. Әйткәндә, балалар менән эшләүе нисек ауырмы? Ниндәй фекерҙәһегеҙ? Мин уҡытыусы булараҡ ауыр. Мен шуға ла уҡытыусы булманым бит, сөнки балалар менән ғөмүмән алғанда эшләүе ауыр. Хәҙерге балалар менән икеләтә ҡыйыныраҡ бит инде. Әммә шулай да бына беҙҙең Марсель бар, беҙҙең мөхәррирҙәр бар, уларҙың тәжрибәләре күп бит инде ҙур. Шуға күрә был эшкә мин ҡыҫылмайым. Мөхәррирҙәр тапшырып ҡуйҙы. Әле ваҡытта әҙерлек нисек бара? Командалар әҙерме? Командалар әҙерләнә тип әйтергә мөмкин. Хәҙер ҙур вәғәҙәләр бирмәйбеҙ, әммә һәр береһе тырыша, һәр береһенең оҫталығы минеңсә йылдан-йыл арта. Теләүселәр дә күбәйҙе. Балалар бигерәк тә нығыраҡ теләйҙәр. Сөнки ҡайһы бер командалар, улар беҙҙең бит инде унда финалға сығыр өсөн көрәшәсәктәр оло командалар, ә балалар инде уларға ярҙамға ғына килә. Ҡайһы бер балалар командалары яҙалар, беҙгә унда бер ололар командаһын табып бирегеҙ әле, беҙ ҙә уйнағыбыҙ килә. Ҡайһы бер командаларға бәлки беҙ рөхсәт итербеҙ ҡунаҡ булараҡ килеп сығыш яһарға, үҙҙәренең оҫталығын күрһәтергә. Бына балалар, улар ниндәй мәктәптәрҙән килә ҡатнашырға? Бәлки райондарҙан да? Әлбиттә, райондарҙан да, беҙҙең Сибай ҡалаһынан бар, Стәрлетамаҡтан, Салауат районынан, Өфө командалары бар, шуға күрә беҙҙең география киң. Ҡайһы бер командаларда, мәҫәлән, бер егет бар, ул үҙе Сибайҙа уҡып йөрөй, әммә ул элек ҡасандыр уйнаған Өфөләге бер мәктәп өсөн инде. Ул тегенән уҡыуын әҙерлек ҡалдырып тороп, әле Өфөгә ҡайтҡан репетициялар өсөн бер аҙна репетировать итеп инде. Һәм 17 октябрь көндө Конгресс холлға был уйынды ҡараусылар ниндәй рәүештә инә, нисегерәк инә улар? Хәҙер замана шундай ауырыраҡ инде, әлбиттә вакцина эшләү тураһында сертификат кәрәк, йәғни QR-код күрһәтергә мөмкин, йәғни һеҙ ковид менән ауырған тураһында ниндәйҙер танытма кәрәк, йәғни уныһы башҡортса нисек була икән белмәйем, медотвод тигән нәмәкәй, уныһы миндә бар. Һәм әле генә әйтеп үтеүебеҙсә, Кубоктар Лигаһы 2 йыл рәттән, икенсе миҙгел уңышлы эшләп килә. Беренсе йылын һөҙөмтәһен күрҙек, тамашасылар фекере буйынса ла кемдәр ҡараған, килешәһегеҙҙер бик шәп уйындар һәм сифатта башҡорт юморының күтәрелде тип әйтергә мөмкин. Һәм икенсе миҙгелдә тамашасыларҙы бушлай кертә башланылар беренсе миҙгелгә ҡарағанда һәм моғайын да ярҙамсыларығыҙ барҙыр, кемдәр улар шулар хаҡында һөйләп китегеҙ. Беҙ йыл буйына эшләнек, грант яҙҙык һәм ниһайәт ана шул грантты уңышлы ғына, хәҙер инде беҙҙең ярҙамсыларыбыҙ. Башҡортостан Республикаһының граждандар йәмғиәтенә булышлыҡ итеү фонды тип атала. Бына ошондай русса беҙ белә, башҡортса бүген тәржемә итеп килдек. Исемдәре бына шулай ауыр булһа ла, ысында беҙгә ауырлыҡтарҙы үтерергә ярҙам ителәр был фондта, һәм беҙ ярты йыл элек ғариза яҙғайныҡ. Бәхеткә күрә беҙҙең ғаризабыҙҙы алдылар, һәм дә беҙ грант еңдек, һәм дә быға тиклем әгәр беҙ еңеүсе командаға 100 меңде
үҙебеҙҙең кәҫәнән сығарылған аҡсанан түләһәк, быйыл инде ошо ярҙамлыҡта беҙ уны хәл итәсәкбеҙ. Бик яҡшы. Һәм әлеге ваҡытта финалға үтеүселәр, финалда миҙгилде еңеүселәр 100 мең еңә. Бәлки өсөнсө миҙгилдә был сумма күберәк булыр. Бәлки беҙ әлбиттә икенсе миҙгилдә ул сумма нәҙерәк ҙурайтырға теләгәйнек, сөнки ҡайһы бер командаларҙың төп маҡсаты уларға Сочиға барып үҙҙәрен күрһәтергә Кивин фестивалендә Мысляковта, әммә 100 мең ул етмәй, 130 мең булһа етәсәк. Шуның өсөн бәлки сәк кенә, әҙерәк кенә күтәрергә кәрәк. Һәм минеңсә, быйыл беҙҙең финалға 3 команда инде үтте инде. Иҫкә төшөрәк, кемдәр улар? Береһе ул легендар команда, шәп егет, унда капитан Венер Файзуллиндың 1 минут исемле командаһы. Венер, әгәр дә 100 меңдә отһам, сәләмдән китәм тип йөрөй. Шулай уҡ Сәләмдән китәм дә башҡорт еренә китәм. Киләһе беҙҙең команда финалға үтеүсе ул да булһа Ритайым командаһы, ул Күгәрсен районынан һәм Владивостоктан ҡайтып, йәйге кубокта ҡатнашып, үҙе генә булһа, Нүктәру командаһының бер ағзаһы, бер өлөшө, Азамат Мәхмүтйәнов ҡайтып, Ару командаһы шулай финалға үтте. Бына был уйында кем еңәсәк, шулай финалға сығасаҡ, һәм тағы бер команданы беҙ рейтинг буйынса аласаҡбыҙ. Ҡайһы команда үҙен ныҡ яҡшы яҡтан күрһәтте миҙгел буйына, уны беҙ финалда күрергә теләйбеҙ. Һәм йәйге кубок дигәндәй, быйылғы кубок Мәсәғүттә үтте. Һәм беренсеһе Учала үткәйне. Һәм киләһе миҙгелдә тағы географияны киңәйтеп ҡайһы яҡтарға планлаштыра. Башҡортостанда нисә район? Беҙ ҡайҙа Иң кәме Кубоктар лигаһы 54 йыл эшләйәсәкмен. Хәҙер инде 52-51. Райондар беҙҙең Башҡортостанда күп, улар һәр береһе үҙенсә матур. Шуға күрә ҡаршы алып торалар. Әгәр беҙгә гелемдә шулай ярҙам ҡулын һуҙып торһалар, беҙ үҙебеҙҙән әллә ҡайҙа бара алабыҙ. Бына еңеүселәргә килгәндә, балалар кубогында еңеүселәр, улар шулай уҡ балалар менән уйнаясаҡмы? Эйе, уларҙың төп маҡсаты балаларҙы, мин үҙем 10 йыл балаларҙы КВН-ға әҙерләнем. Хәҙер инде ҡарағым килә, нисек ҡалған оло командалар балаларҙы ла шул уйынға әҙерләйҙәр икән. Ул шулай бик ауыр эш фидан әйтмешләй. Төп маҡсаты тәжрибә менән бүлешеү. Уртаҡлашыу. Беҙгә бит киләсәккә үҙебеҙҙән ниндәй ҙә булһа ҡалдырырға кәрәк. Әйткәндә, атайҙар көнө менән. Әгәр дә бала саҡтан уҡ ҡыҙыҡһалар, мауҡһалар, улар инде юғары студент саҡтарына бәлки балалар килһәләр, улар КВН нимә икән аңлап, нимә икән, нисек яҙырға, нисек шаяртыуҙар төҙөргә икән аңлап киләсәктә. Шуның өсөн, Венер, ҡулыңды өйрәтә башла. Киләсәктә тағы ла яңы йөҙҙәр, яңы КВН-слар сығар тигән ышаныстамын. Һәм юмор тураһында һөйләшкәс, был һорауҙы бирмәй мөмкин түгел, сөнки һуңғы ваҡытта күптәребеҙ юмор артҡандан арта, һәм быға үсегеүселәр ҙә күп, һәм Юмордың сиктәре бармы? Ниндәй? Юмордың сиктәре әлбиттә бар. Улар бәләкәй генә, ысынын әйткәндә, һәм һәр бер юмористың, һәр бер комиктың ул сиктәре үҙенсәлекле инде. Минеке, мәҫәлән, шундай мин ошо нәмәкәй тураһында шаярталам, был тема тураһында шаярталам. Марсель, мәҫәлән, үҙ тәжрибәһенән, үҙ тормошонан сығып, мәҫәлән, медицина темаһына шаярта алмайды. Яғни, ул шул тиклем патриот, ул башҡорттар тураһында шаярта алмайды, мәҫәлән. Ә мин башҡорттар тураһында киреһенсә тура әйтеп, осҡор һүҙле шаяртырға яратам. Әммә ошонан алғанда ла, ошонан сығып та, ниндәйҙер, нисек әйтәйем, әхлаҡи нормалар булырға тейештә. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙҙең ваҡыт үтеп бара. Тиҙ генә үттелә китте. Беҙҙең менән булды студияла Кубоктар лигаһының алып барыусылары һәм ойоштороусылары, мөхәррирләре Фидан Кәкрезүгеш Ҡулмөхәмәтов һәм Марсель Мөхәмәтйәнов. 17 октябрь Конгресс-холл Таратауҙа балалар кубогына рәхим итегеҙ.